Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Umbun puruak pagangan kunci, pusek jalo kumpulan tali. Hiasan di dalam kampuang, sumarak dalam nagari, limpapeh rumah nan gadang. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Iyolah bundo kanduang atau kaum ibu. Sampai Nabi mangatokan, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Sorga di bawah talapak kaki ibu. Bundo kanduang adolah sabagai lambang kabanggaan atau kamuliaan yang manjadi pangantara katurunan yang dibesarkan dan dihormati, serta diutamokan dan dipaliharo di dalam adat Minangkabau. Mangingek pentiangnyo kadudukan dan fungsi kaum wanita dalam mancapai kahidupan, mangko anak parampuan sangaik diutamokan. Seandainyo dalam satu kaluarga tidak mampunyai anak kamanakan parampuan atau katurunan, disabuik punah. Tidak lai akan basambuang lingkungan yang batali darah. Tapi bukanlah tidak mamaralukan anak kamanakan laki-laki. Karano tanpa anak kamanakan laki-laki, mangko disabuik juo lurah indak babatu, ijuak indak basaga. Hanyo sajo kaum wanita dibari katantuan dalam lingkungan kaluarga. Kaum wanita juo disabuik tiang atau tonggak. Sampai Rasulullah mangatokan, "Wanita adolah tiang negara. Apobilo baiak wanita, mako baiaklah negara. Apobilo rusak wanita, mangko hancurlah negara." Hino dan mulianyo suatu kaum tagantuang laku kaum parampuan. Tuhuak parang bisa badamai, tikam bunuah dibari maaf. Rambuik rampeh dapek diliman, tapi kok parampuan dibari malu. Jando diguguang tabang urang, gadih tapakiak dalam samak. Mangko tatutuik sagalo pintu damai, tasintak sagalo kaum. Jago suku bangun dubalang. Di siko cadiak ka bapalakaro, nan bagak ka mampalalahkan. Nan kayo tajun jo pitih, pendeknyo malu mesti tabangkik. Kama hanyuik kama dipinteh, walau ka dalam lauik basa. Dima hilang dima dicari, bia ka suduik-suduik bumi. Tak lalu dandang di aia, di gurun ka ditanjakkan. Kok ndak mungkin sacaro lahia, di nan batin ka dilalukan. Baitu bana maha haragonyo kaum wanita, tinggi martabat kaum parampuan. Dunsanak kasadonyo yang ambo hormati. Wanita nan bisa dikatokan kaum parampuan manuruik adat Minangkabau, iyolah wanita yang baiak budi sarato rancak tingkah lakunyo. Tapakai taratik dengan sopan, mamakai baso jo basi, tahu diiriang dengan gendiang, mamakai raso jo pareso, manaruah malu dengan sopan. Manjauhi sumbang jo salah, muluik manih baso katuju, kato baiak kucindan murah. Baso baiak tabu di bibia, pandai bagaua samo gadang. Hormat kapado ibu bapak, khidmat kapado urang tuo. Mamakai malu samo gadang, labiah kapado pihak laki-laki. Takuik kapado Allah, manuruik parentah Rasul. Tahu di korong dengan kampuang, tahu di rumah dengan tanggo. Tahu manyuri manyoladan, takuik di budi ka tajua, malu di paham ka tagadai. Manjauhi sumbang jo salah, tahu di mungkin dengan patuik, malatakkan suatu di tampeknyo. Tahu di tinggi dengan randah, bayang-bayang sapanjang badan. Buliah dituri ditauladan, kasuri toladan kain, kacupak toladan batuang. Wanita yang demikian, tapeklah mamakai predikat bundo kanduang. Maleleh buliah dipalik, manitiak buliah ditampuang, satitiak tolong lauikkan, sakapa tolong gunuangkan.